Bien-aimés dans le Seigneur, loué soit Jésus-Christ. La liturgie de la parole de ce vendredi du 15e semaine du temps ordinaire nous invite à avoir un regard profond, une intériorité profonde sur les gestes et faits de nos frères avant de les juger. Très souvent, nous portons des jugements hâtifs, sévères, arbitraires sur nos prochains. Nous portons des préjudices et condamnons nos frères pour leurs faits. Ce fait bouleverse nos rapports et détruit nos relations par manque de confiance. Jésus nous invite à améliorer nos comportements et il nous exhorte à changer de regard sur les uns les autres. Ce changement de regard consiste à juger nos faits et gestes avec amour. Car derrière un fait et geste, il y a toujours un motif d'action qui mérite une attention et la bonté. C'est pourquoi Jésus nous dit, je veux la miséricorde, non le sacrifice. La miséricorde fait guérir, pardonne et relève. Elle fait vivre. Comme ce fut le cas du roi Ézéchias dans la première lecture. Malgré sa souffrance et sa condamnation à mort, Dieu lui accorde sa clémence du fait que son cœur de père a trouvé en ce roi des bienfaits qui méritent le salut. Il a marché en présence de Dieu. Il a vécu dans la loyauté. Il a un cœur qui partage. Il a fait du bien. Oui, chers amis, en marchant en présence de Dieu et en ayant le regard tourné vers Dieu, Dieu nous délivre toujours de nos penchants mauvais, qui nous accorde la grâce de la délivrance pour que nous aussi, chacun pour sa part, nous puissions juger et valoriser nos faits et gestes dans nos sociétés. Nɔvi lɔlɔtɔ le Kristo me, egbe ƒe mawunya le kpe mía dometɔ ɖe sia ɖe be míatsɔ ameɖokuimeyiyi kple emeyiyi asɔ kpɔ mía nɔviwo ƒe wɔnawo hafi míadrɔ̃ ʋɔnu wo. Ɛ̃, edzedzia míbuna fɔ mía nɔnɔewo eye míbuna fɔ ame aɖewo eye mídana asi le wo ŋuti. Nene ƒe nɔnɔmewo nana be míaƒe kadodowo wogblẽna eye míŋgate nɔna mɔkpɔkpɔ me na mía nɔnɔewo o eye míŋgate wɔna nu si ke adze o. Esia ele na be Yesu Kristo le gbeƒãɖeɖe nyuia me le kpe mía dometɔ ɖe sia ɖe be míadɔ nukpɔkpɔ ɖe mía nɔnɔewo dzi. Esia le kpe mí be míatsɔ lɔlɔ̃ tɔxɛ aɖe kple ameɖokuimeyiyi tɔxɛ aɖe atsɔ drɔ̃ ʋɔnu mía nɔnɔewo. Elabena ame aɖeke mewɔna nu le ayame ko o, eye nu sia nu yi ke míewɔna ke míakpɔ be gɔmesese aɖe nɔna esi. Eye ne mídze agbagba, míte dze agbagba se nuwo gɔme nyuie, míatsɔ nublanuikpɔkpɔ ƒe ŋku adrɔ̃ ʋɔnu mía nɔnɔewo. Nublanuikpɔkpɔ mae míaƒe Mawu le eƒe dɔmenyɔ me tsɔ le kpɔ Efia Ezekias togbɔ be Mawu bu fɔe, togbɔ be ɛ̃ edze na ku, eye wòdo gbe ɖa na Mawu biɔ eƒe amenuveve. Mawu trɔ ɖe egbɔ eye wòtsɔ eƒe nukpɔkplɔ sɔ kee eye wòganɛ agbe. Elabena efia sia. Ezɔ le Mawu ƒe ŋkume, enɔ agbe le Mawu ƒe dzɔdzɔnyenye dzi, eƒe dzi trɔ ɖe Mawu ŋu eye ewɔ dɔmenyui. Ẽ, ne míewɔ nu nyui le míaƒe agbe me eye míele zɔzɔm ɖe Mawu ƒe ŋkume, nu sia nu yi ke míawɔ, Mawu aɖe mí godoo. Abe ale ye Yesu Kristo xlɔ̃ nu eye wòdo ŋusẽ eƒe apostoloawo le esi ke me Farisitɔwo tsɔ nya ɖe wo ŋuti. Nenea ke ne míawo hã míele agbe le Mawu ƒe ŋkume, ne amewo tsɔ nya ɖe mía ŋuti hã, Mawu le eƒe dɔmenyame kple eƒe nubabla me akpe ɖe mía ŋuti be míado le wo me. Mina nɔviwo míatrɔ míaƒe dzoɖoanya Mawu gbɔ. Míabia be wòanyo dɔme wòakpe ɖe mía dometɔ ɖe sia ɖe ŋuti wòado mí ŋusẽ be míawo hã le mía agbenɔnɔ me míalé ŋku ɖe míaƒe wɔna ɖe sia ɖe ŋuti ale be míaƒe nuwɔnawo meganye nukli na mía nɔviwo o. Ke le esiawo katã mea, mí katã le asi ɖe asi me míatsɔ lɔlɔ̃nu nyui awɔ dɔ na Mawu hena míaƒe ɖeɖekpɔkpɔ. Neva eme na mí tso fifia heyi mavɔ. Amen.